Norokjo tonono haino haita salam sukpiro ani ketal video hingke tabuk hingke ang college o thangui tongo do ang to tini nogo thangnai tini hingke 19 tini chung chuti manai mane holiday rwna khe tini simi hingka khe tini ID card khainani bagui khwna bai tini last date pu khwna last date ta hingke tini nogo thesung regalang ano hinui khe phaimani ID card ni bagui form fill up khai joma rwna sidi borok bangsuka akoni khwnale sabo hainai batai chuti sirjak hingke ba hai hinui jotono bui phaibe ta borok kwbangma every hingke khe dol riri tungma borok phaina nango bono bini ani bo bini yago bini bo ani yago hingke khe borok to bangsuka o video ang tabuk khlai tongya do ani bai binta khoroksa tongo bo khlai tongo omo hingka khe ani dol maria tamoni salai tonglaio borok asukhe borok bangkha tini amsukhe borok bangkha o ma pura line block naheri obo kun line si hinui kiriki hanchi pura ong tongmai su amsukhe maar wngkha pura amsukhe maar jespan college o hingka khe amsukhe borok bango o ma tei sana kwrwi tasi 4 5 wahano first semester second semester third semester joto semester ni borok no tongo hingke ba baksa miyar baikha baksa tini hingke baksa khwna hingke ba borok bo bangsinani bwla hino emni khe tini mang manai rwnai bangnai tamoni hingke khana to bui jotono nogo thangmani bwla mane tini haini bagui tini borok bang uta atui haita hingke ang tabuk hingka khe omo bara thangui ni se tukui musui naikhe tabuk eko bai binta sungna no rwtlangui borok baksa the thangui tongo tamoni khe borokni paro tamni yang no bwla borok baksa thangsinai tongma hai hingka khe yang o PIC rok sina hati bag tububui hai tongo video jak hunui se bo pora mwkhang huiui hai tongo hati bag rok tuijak bo pora marke amse chwng tam wngkha saiman edition sogui manile o je kaisa amo raja ni mo mukti kwrwi ba o gana o accident wngkha na wahano bwrui ni pura mwkhang kagui thangka marke mo bahai khe accident wngkha siro chwng bo saimali yang khe accident wngjak simsi nukphaikhe ta pura o bwrui ni mwkhang kukthangai nahi mwkhang kholo busi tongsi bo hingke tabuk omo doctor tangnani bagui oro kok salai tonglaio ta DC ni jora ni sokpai se kwkwi ni manui rok ri rok paipe bikha tabuk hingka khe pi tamjani batui rok pai tongo norok nasa kaham khe phunugui manliya do yago bo manui kwbangmani bagui tabuk hingke nogo sokpai nogo sokpai akui naise pura asukhe lengkha pura phaikang no pura maikhuri mana kha tamoi hingke hapo moi andrung khe batai bathak tongmansi o pura riri khuya gari yaksui wano maikhuri sibarak tongkha yang ama hingka khe kwtui tumanchai tongo ang pani puri kisa paitoi hingke hingka khe misti kisa pai tubukha bwla wngkha tabuk kisa maisa gwnang jesa jaga tongui bo jesa jaga thangui bo o nukhung no khatango o nok thai no khatango tamoni hinkhe o nukhung o buphang waphang chini hamjakma amani hamjakma chini nukhung khungchani hamjakma mari rwui tangjak haini bagui buini nogo lengui thangui lenglaui bo lengla thothok hai ma tongya o nukhungo phai nokno ani nokno nukha hingke no se bwkha srangui phaio twi ransa nongkhe to langma se chowui thangmano amsukhe khakchangmung mano buini khangrai bokhong phano chinile hamjakmung kuplung rwui tangjak rangchak bai rukphai bai kunu manui bai phano suna kwrwi amsuk hamjakma kuplung rwui naikhe tangjak o nukhung haini bagui salbrum no khatango buini nok thaio tongui bo buini jaga tongui bo naithok naithok thai nugui bo khatango tabuk hingke ang berei para berei nyan thalung tong manikhe chin para wonta berei gina balok suka para hai khalung suka para borong ekdom missing suka pi nong na ang je norok baksa jan butonani ngata saimana ol je pi ni shikri da paplo thithang khabo ni yo jaga phoboni ro hingke taw berei gina na sira jalo hai jam sare tam da ye ram ye sal de takliye tamra hunung masaliye de masaliye de mai thoge de
Mai thok liya masuk liya. Nangan khara suka liya. Nih bayi klip banyak mentah, mesti dam aja kau. Klip pura na thu. Baca tang, bayar begitu tik tang ka. Baru mah punya. Tabuk ke jeng dukan failajak cha nungna hanai pi tui phaio do ano hingke ang bo phaiketa ma nungna hanai hingke tini ni video ko tum suk nung sinai norok bahai nangjaka please comment kai sana tapok di joto no tata.